Roksa tong kosong tong nai chela bini samung nok ni hoite school te school ni hoite nok amsung no te bini parao bo belekeno kaham tong mani bo bini family ni borok rok bo belekeno kaham family ni borok te salsa bini logi amon je hamya gotna gotika o hamya gotna gotima pore jotono bini life je normal choli tong mani obo jotono dongso ongui thangbai kha hingkai norobo kabangma news eba kheba kabangma jagao khana je khoroksa brini logi samung hamya bekhaba romphere jakma rok kabangma no khanao te social media ni jog tabo kok thaisa angkha hingkai no joto jaga no pir jagai thango omo angkha brini logi jefurpa no common obo je jaga thangna bo saijong thangna ni kokya fia ba omo haino ulta angkha hingke tamo ongnai kok no teisa kaham ki sawana omo haino teisa ulta angkha hingke tamo ongnai mane brini logi angyawi chelani logi angkha hingkai chelarokni logi jodi omo hai samung hamya angkha hingkai borok kebono bo saraglak tamni hingke somajni kirima bai Somasno kirima bai joto bo monago tongnani nangnai kebono saragala te ani channel o omo hai kabangma no story rok no real story rok no reveal khlai phono ka hingke norok bo norok ni story roh na muchungka hingke ano email eba Instagram account no DM khlai rewi mano omo hai ke no norok ni story bo ang rewnai tabuk berini logi jodi omo hai tomung sitra tomung ungkha hingke eba khiba romphere jakkha hingke social media YouTube rogo hingke millions of views phayo fia ba chelani pro hingke boroni sudu 1000 ya kheba 1500 omo hai simino views phayo hingke norokni bagai ang omo kaisa video swnamnani mochongo borei ungthon jala ungthong norokni thani jodi sogika hingke norok bo obono nugdui aware eba kheba sotorko tongnani ungthon ani video no jodi jajagoi tongkha hingke video no chengnani swkang no ani o video no like khlai di tei comment khlai di naithok sake kaini site ni bisingo kaisa bukak hingke 80% no ani je story real story mangri jago obono tui বিশ্বাস khlaio fia ba 20% hingke obono tui tam proof tong omo hai hinui sungbayo hingke norok obono tui proof naikha hingke ang je title eba khebe je bumung rok sawai rewo obono YouTube rok thangri search khlainai mano obo joto real story mangse ang bo haino je da jei sak saijung story sunamoi rewoi tongya ang bo full story nai chethroma olono hindi to kok bro convert khlaioi video sunamo hingke norok je 20% borok rok confused tongnai eba khebe joli jangnai omo fake se omo hai video tamni sunam hingke norok oboni answer manomang khana tei baksa no sanamo chungo je ani video ni tolao comment o phai sawo je ni chaim kam kri de omo hai kok no sa borok surungo ahai surungo hinai hingke norok ni bagai ang obo surungan bagai ria norok obono naioi award tongnani bagai se ruo tei obo sani content hingke ba ang tamono rinai hingke te kaisa kok sanamo chungo video kaisa snam thani wo busukse struggle eba ke busukse somoy nang obo je video khlainai rok simino saimano fia banoroni kaisa comment khlainani hingke 1 second phano se nangya hingke norok orono bujioi mano je video snamnai tei comment khlainai obo nokha bai ha hingke bisi kok sayawoi video no senglai sinai o story wo poila no sawo je o je sala tongmani bini bumung tei mokhang rok kuno phano reveal khlainani mochungja getam ni hingke bo somaj no kirijago abagoi bini story simi sanai hingke poila no hoite paithak jora choya sangnai tongdi o story no bujina bagoi kaham khlai o kahini ni shroat July 2018 Punjab ni Bathinda area ni simi a area o tongnai khoroksa sela bini bumung ungkha jaggi bo kabang kok no final exam ni pore bini class of opposition bo tubui phayo yakheba bini mark kabang no ungko bini class rok ni bisingo amsuk sama bai nyon rok bujiwi thangkana o chela study ni bisingo besok intelligent hinoi o chela porawa asuk kaham phia ba phaini salni bisingo
bini logi emonje gotna gotiwi thango o gotna gotiwi faimani olokheno bo exam o fail ongnani nangkha amsuk porao kaham phano hingke tamo wngkha chwng bujilaini tabuk o kahini o jotoni slai bul samung khlainai hingke bini teacher ni samung hingke student rokno kaham ke bujigui poriwi shikkha gyan dinani tei omo bo nainani dorkar je bini class ni student rokni bisingo kebo hamia samung rok de khlai tong oborok phiaba oro jotono ulta se bini student no o je teacher sala tongmani bo bai samung hamia khlainani bagui ready o teacher ni bumung wngkha Devendra bo sarkari school ni khoroksa teacher bini age wngkha 35 hinui nugui saimankha mo teacher sakao ebai kheba kogrogo hingke belekino norom tei borok kaham khlai phunugo phiaba bini uklogo hingke makhang kali siljak kosom ebai kheba sakao khe rangsak khopjak bisingo khe tokhathai chumu abohai hingke norok o dialogue rokno khnawi bujiwino mangkhana o teacher bo bahai o teacher ni je pro 26 bosor bini umor aprono bini kailaibari wngkha tei 30 bosorni umoro kheno bini divorce bini bihik bai wngui thangkha hingke jefro bini 30 bosor abri kheno kaijakmani sal bai divorce wngmani sal 5 bosor wngui thango tei tabuk bini 35 bosor tei 5 bosor jora romung bo saichung no tongui tongo obo haike no bo kaisa saichung tongmang logi songkari wngma bai bini pokrogo hamia bichar eba kheba hamia workshop marok achainani chengkha omoni bagui no bo bini khoroksa student belai kheno porao kaham obo bai hamia samung tangnani nangkha jepro class o ke ophorok borok kwrui o student porao kaham obo simi tongo afro bo omo hai sujok khlainani bagui sujok pangkha jotono saimano sarkari school ni winter eba kheba summer season pai chutti paimani yagolo summer te winter khulungmani yagolo phainai salo hingangke poila khulungman dino hingke keofano student besibag no phaya obahaino o jagini logi bo obahaino wngkha je poila chutti paimani yagolo no bo school first present no thango tei afro bahaino keofano class ni borok rok phaya bo simino tei amoni olokhino tei khorok burei phaika tei amoni bisingo bo school teacher no je homework rohmani intelligent wngma bai joto complete khlaiui master no jamari rikha obo haike no intelligent wngma bai bo school ni teacher no tei tuition na hayo poriwo tei asala bo amhaino school paimani yagolo bo school no tongoi bini tuition porani bo tongo tei bo sajung simiya baki bini je class o tongnai student rok bo amo haike no je school teacher bai no tuition poriwo phiaba asalo hingke first ni din wngma bai school ni bisingo je tuition pornai master rok ni bisingo hingke bo sajung no abagui school ni teacher bo no oko bo saka je tini tongna risidi tamni hingke nung sajung abagui hinui saka tong fano o student jagi bini teacher no kisa pressure rikha je tini phorongoi rohor sidi ang jodi tuition poriyai nogo thanga hingke ang bai ani nokni borok rok walainai te ano hamia kok bai kutungnai amhai hinui saka bini teachers no jagi wngkha khoroksa middle class poor family ni tei bini buma bufa obono naio je kaham ke porosona poriwui po last o chakri chikon mikon phano mannani omo hai pressure ni karonoi no bo school ni pai bai extra tuition bana harot tei tuition bo kaham ke poriwui thango omo hai ki no bo teacher no kisa pressure mani yagulo keno teacher bo gosiwi thango jebono phurungnani bagi extra classes phiaba omorok paimani yagulo o jaggi po assignment ya je bo saksai chung bini logio hamia gotina thangi tongo okokrok no adi no school chuti paimani yagulo kaisa extra room tongo school o ar jagao asugui no bono tuition pornani tongmani ar jagao bono kaham ke study khlaiui bini homework bo joto complete khlaiui poriwo tei bo joto homework mani joto no complete khlaiui bini teachers no bo khrop khlaiui riwo omo haike no extra classes tuition poribai mani yagulo bini logi emonje korna gotika omorok no wan sugibo kuno phano silia bini tuition joto pora pori pai mani yagulo bini teacher aste bini ganao phai bini mukhang rok no touch khlaika tei bini je
bed task rogobo task laika jaga jagao chela angoi khoroksa cherai chelano abo tomongrok bo niji saksai chung khaijak tongmani yagulo bokisa uklongko unsroka tebin teacher no omo permission sanka je ang tei kangoi tongka tei nangoi phaigina ani permission didi hinai hingke teacher ba program chuka bono kwbangma pressure khlaika hangke bo joto khulasa khlai nai abogi bono aste aste khlaise jalo makhi klaina hini bono afro permission yoi reka thani tei nangoi phaidi hinai te abono sawmani yagulo no ochela jaggi tei nangnani thangka tei nangoi 5-10 minute olokhino kifili phaika adini salo hingke teacher bono kuno salia tei kuno khau khalia tei school ni nogo kifil te tei bo lamao wansuki thangka je o teacher tamo ongkha achomsa omo hai behavior rok no nugoi belaikino wana jakkha tei o teacher ni intention tamo ano botamo khlainanai tangoi omo haike task khlaika omo wansuk tei no lamao himui thaka bini nok ni bkhak tei nogo thangte khlaina o kogrok no wansuk yaoi bo nogo thangai sogoika ten dino phung ayo te afro jaggi bini boma bufano sawai knaro je puro school je tuition porna extra classes rok na harnai amrok phaya puro jodi ang saijung ongoi thanga hangke ang apro studiude naoi mano nogo phai ang kahamke serangnai je puro tuition o kebo phaya apro ang bo serangya hini permission chanmani apro bini boma bufa belakina strict angma bai logi no mana khlai rika omahai engla nang pore oina haidi saijong angkai tangba ne omahai hine saka tamni hingke bomba bopha kotok mani intention omono je bono belakino samo kosto khlai bini extra classes ni fee ro roi bono kosto khlai pori tongmani bagoi boki sapono obono magna thangrina naya din kaisa pon abagoi kaham ke pora srangkai putiki kotor khai ingoi man hinai wan sugui no borok amahai kok saka buslano amahai ke bo school bo thangai paika kok kaisa pungyawoi school thangai class rok paimani yagulo school ni aboni yagulo kene tuition tongo extra classes amo attend khlainani bagoi thangka alada room o saljani sekang pini logi je samung hamya ebeke be beta chungmani okogrok no wan sugi bo saksak tamahai ungjagoi tongko tabuk phano okogrok no wan sugoi oboni bagoi no bo teacher ba kisa alada ebake ba haksal khlaiei achukha tei teacher ni nojor bo bini sago mamangno abjorao je bo homework teacher no jomari mani o teacher check khlaibai mani yagulo jaggina nuhunka gana o tei saka obo nungje seimani obo jotono bol eba kheba rong sene fia ba je bo seimani obo jotono sajak eba kheba right to bo phano bo saya hini saka sitetei bini teacher omo haike no bo hamjakma haike bono kol ke thaprarika omo haike no aste aste khlai bini beta chogopo task khlainani bagoi chengkha aste aste hamsuk jorao bini school bo shuti ongoi thangka te school je school paibai sapsapai khainai amorok simise tongsuo tebo saijong omo haike no sapsapai sakani floor choliwi tongo bo hingke toleni floor tuition pornani bagoi asokjak tolao kebo phano kwrwi bini bade abagi bo chirik phano bini khorang kebo khana oi manliya sakani floor ongma bai omo haike no aste aste khlaiei jaggi no bini teacher sotani narka bini ganao tei bini ajagani je doga tongman obrombo sikol eba khiba perebai rikha omo haike no bono aro bisingo chobui hamya samung khlaika omo hai hamya samung school ni kuno student phan sago phano ongnani tongmaniya omo haike no 4-5 minute joropono romphere tongkha aboni ulokin bini samung paibai mini yagulo o jaggi bo bini kisa haksalo khlai khanani naikha aboni ulokin jaggi bono kaptei saka ang nungje ano omo hai khlai mani ang ani nokni family ni borok rokno joto sawai khnari nai hinai saka tei omo hai khnawai teacher bo saka nungjadi okogrok no saka hangke ang final exam final ni saloni ni paper no fail khlai siri nai hinai sikiri kabono afro tei omorok no kogno tei no bo kebo phano salia kiri jagi bo school fail engna no kiri oi omo haike no 6-7 bosor romoi bini bokorao omo mang choli oi tongkha obo haike no kokno wan sugoi bini bumung eba kheba
Mokhang face no reveal khlailia dark boy sini kaisa channel tongo o jagao borok story rohor ka angke angbo o story bini phaktai no snamka hindi to kok borok convert khlaiye hingke video no bahai nangjakka norok comment khlai sadi Oma hai borok eba kebe teacher no tamo khlainya ni nangnai obobo comment khlai sandi video no 5,000 nai mani bagai jotono belai belai ke hambai